Buena, buena. No, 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 cuidado, eh. Tenía que haber ido uno, tenía que haber ido uno más ocupado, rápido. Ahí está. Ah, sí. Vaya gol. El minuto, amigo, el minuto. Ye fundamental. Bueno, Adrián. No me toques los cojones. Pero bueno, es que esto qué ye. Acaba, Adrián, métela. ¡Vamos, la madre que lo parió, que me lo mueve! ¿Viste ahora, Adrián? Ahora me jodas. Me voy corriendo, ¿vale? Me voy corriendo. Que vaya bien.